Булар миигин оһуохай маанылаах түһүлгэтиттэн, сахабыт дьоһун дьонун ортотуттан, Туймаадабыт ыһыаҕын тэбэр сүрэҕиттэн, айыыларбыт орто туруу дойдуга тэҥҥэ туойсар сирдэриттэн. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, эһиги асчыттар биэриини көрөҕүт. Үрүҥ тунах ыһыахпытынан барыгытын итиитик истиҥник ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Дьэ ыһыахпыт буолла даҕаны, буола да турар уонна буолуо даҕаны. Бүгүҥҥү ыалдьытым күн курдук сырдык киһи, кини мин кистээбэккэ этэбин, кини мин дьүөгэм, мин кининэн наһаа киэн туттабын. Кини Олоҥхо театрын музыкальнай редактора. Ол аата бу спектакльлэр буолаллар дии, ол онно музыкальнай киэргэтиитин кини оҥорор. Хомуһунан, кырыымпаннан, били сипсииринэн, бу хахабыт хирин музыкальнай инструменыгар бардыгар оонньуур диэтэхпинэ сыыспатым боло. Импровизатор, хомусчут, Саха Республикатын культуратын туйгуна, онон наһаа үчүгэй киһи Вероника Лыткина. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн, Таня. Дьэрэ, дьэрэ, бүгүн тугас тыыбытый? Кылгастык эттэххэ биһи бүгүн кус миинин ыһыах аһа курдук дии. Тон майгынныыр диэххэ сөптө. Кус миинин буһарыахпыт, балык буһарыахпыт духовкаҕа уонна тон салат. Аха, салааппыт эттээх. Эттээх тон муннук. Барыта тотоойу эр киһи сөбүлүүр аһа аһа буолан таҕыста. Барыта эт, балык, кус. Дьэ. Бастаан ото куспутун уган биһиэххэ дии. Ээ, куспутун уган кэбиһэбит. Дьэрэ. Мантыкабытын улаатыннардым, хаамылҕаҥҥа турар. Миигин буоллаҕына лапсата оҥор диэбитин дии. Аха, хаҕалыы лапсата. Аны хаҕалыы турукка наада буолуо. Аха. Дьэ, мөҕүлүөм иннинэ хаҕалыах куохха. Бу хаҕалыы лапсабытын биһиги боростуойдуу оҥоробут. Онно биһиэхэ наада биир сымыыт уонна бурдук. Кыратык тустуохпут бүттэ. Ол кэм ол бириэмэҕэ мин буллаҕына бу балыкпытын бэлэм соуһунан маринуйду туром ди. Оны ди духовкаҕа барар диэтин Бу духовкаҕа барар. Духовкаҕа холбонон турар да 220-ҕэ. Ээ, холбуом билигин. 220. Аха. Дьэ холбонно. Иһин таһын бүтүннүү биһэбит. Дьэ, Вероника Васильевна, кэпсээ эрэ дьэ. Дьэрэ. Хантан дьаҕаный? Дьэ, бэйэн тускунан кэпсээ. О, хантан дьаҕаный диэн миэхэ наһаа ыарахан вопрос сөп. Тоҕо диэтэргин мин мээ Хаҥаласка Майаҕа төрөөбүтүм. Ийэм быллаҕына Дьааҥы улуһуттан төрүттээх. Ол иһин улаатар хааспар Дьааҥыга көспүппүт. Онно ахсыс-тохсус кылааска үөрэммитим. Вот, ол кэнниттэн тохсус кылаас кэнниттэн бу Дьокуускайдааҕы музыкальнай колледжка орто үөрэххэ киирбитим. Тохсус кылаас кэнниттэн. Онно ол үөрэхпин бүтэрэн бараммын, биир сыл Дьааҥыбар төннөммүн оскуолаҕа үлэлии сылдьыбытым. Ол кэнниттэн бу колледж культура кэлэн үлэлээбитим. Оҕолору хомуска үөрэтээһиҥҥэ студеннары уонна музыкальнай колледжка 12 сылы быһа үлэлээбитим. Оҕолору үөрэтэ? Аха, студеннары. Бэйэм эмиэ дьиҥинэн оччолорго эдэр быллаҕым дии били тохсус кылаас кэнниттэн бүтэрбит киһи сүүрбэ ааспар уже студеннары үөрэтэн хаалаабытым. Аха, кинилэри кытта тэбис-тэҥҥэ улаатан, учуутал быһыытынан сайыннаҕым дими кинилэри кытта тэбис-тэҥҥэ. Вот. Эн ол учууталлар кэмигэр кимнээҕи үөрэппиккин мына билигин биллэр көстөр дьоннору? Холобура, оттон музыкальнай колледжка биллэр-көстөр дьонноруттан киһи барыта билэрэ буолуо Айсен Аммосов, Василена Шарина, Артур Семенов, Наталья Улисова, Мисикутия, ага, Алиса Саввинова, холобура итинник. Ити үрдээх биллэр тухтар үөрэппиккин диэххэ. Тэ мин кинилэргэ да тэбис-тэҥ учуутал быһыытынан тэбис-тэҥэ хайдыбытым. Кинилэргэ ол иһин эмиэ наһаа махтанабын, тэбис-тэҥ улааттаҕым дии кинилэргэ. Оны эн кимиэхэ хайдыбытыҥ батта? Бэйэм буллаҕына холобур хомуска дьэ. Хомуһу оҕор дэхпиттэн бэс ааспыттан оонньуубун. Биле ийэм ыскаабыттан булан ылбытым. Кып-кырачаан тимири. Онно бу тугуй? Дьэппэрэки хомус маны маннык гынаҕын диэн баран ийэм баран хаалбыта. Он сиэркилэн игэр туран эрэммин уоспун быһа охсо-охсо хаан таһаара-таһаарабын. Бэйэҥ үөрэнниҥ? Бэйэм үөрэммитим. Ол сахтан оттон ыһыктыбат атаһым, аргыһым буолбута. Олор баччааҥҥа диэри хомойдохпуна, туохтан эрэ хары үөрдэхпинэ, санаа үллэстээри гыннахпына уоскуйаммын оонньуубун. Ол кэнниттэн ити оттон ол Баатаҕайга Дьааҥыга көһөн бараммын Айталина Юрьевна Заборовскаяҕа үөрэммитим. Ол кэнниттэн ти музыкальный колледжка киирэн баран Арбия Михайловна Дегтяреваҕа үөрэммитим. Онно кини школатынан үлэлии хамсыыртаҕым дии. Аха. Аны бастакы айархааҥҥа эн бааргын дии. Бастакы айархааҥҥа аҕыйах түгэннэргэ кыттыһан ылбытым аха. Вот. Диэбит курдук. Так ол Юлиана Кривошапкина иһин холобура Дьүрүйээнэ мин үрдүбүнэ икки курс үрдүнэ үөрэнэн бүтэрбитэ. Ол иһин биир кэмҥэ били үөскээбиппит. Биир кэмҥэ улахан хомусчуттар таххалкыта? Эмискэ да. Оттон аха хаддар оннук кэм түбэһэн хаалбыта үчүгэй баайдык. Дьүрүйээнэ наар этээччи дии. Ой, Вероника сыыйа тардыыта той ураты диэн дии. Олю наар эйигин били көрсүөһүм буолла даҕаны сыыйа сыыйа тардан биһиэхэ көрдөр эрэ иһитиннэр эрэ диэн буолааччы. Та ти сыыйа тардыыны холобура ти эмиэ то холобура Альбина Михайловна школата атын булаа ди. Тон сыыйа тардыга эмиэ үөрэтэр этэ, бэйэтэ дьарыгырар этэ. Онтон били кэники хим бир хайыгын бо туох этэй үүнэн сайдан тахсан иһэҕин бо бэйэн үөрэнээччи буолан бүтэҥҥин бэйэн суолгун көрдүүгүн хайыгын дьиэ ол иһин ити сыйа тарды миэхэ наһаа чугас эбит диэммин бэйэм оннук боруобалаан хаҕалааммын уже чугастык ылынаммын оннук сыйа тардыын ордорор буолбутум. Так, эм балыккын? Аха, бу балыгым билигин марин маринуйдана кыратык тура түһэр. Иҥэринэ түһэр. Иҥэринэ түһүөхтээх. Аха. Мин тиэстэн бу маннык буолла. Көр, купскытаанах. Хэппит да. Хэп аха. Бэрэбиэркэ аһаҕын да. Бэрэбиэркэ астым быһыла. Дьэ, аны мантыкым билигин туохтуо кытайдыам. Балыкпын духовкаҕа оҥаары бэлэмниэм кыратык бэйэтин суолугар бустун диэн бу маннык фольга Сэлгиибин. Дьэ, дьиэ кэргэҥҥин билиһиннэр эрэ. Мин буолана Лизаны наһаа билэбин диэ. Аны бу... Эн оҕоон диэри. Аһаа, мин оҕом. Аны эмиэ хомустуур иһин этэ А то оҕом билигин 14 сааһын туолаары сылдьар быһаттис кылааһы бүтэрдэ. Кини кыра эрдэҕиттэн миигин били батыһа сылдьар этэ динар. Үлэҕэр игин бартыгар. Үлэбэр, аха, музыкальный колледж үлэлиир эрдэхпинэ батыакалаһа дьааччы, кып-кыра киһи. Аны ылабын да бүтэрэн биһэбин. Уруокпун ыыта олорор буллаҕым дии. Аны киһи маннык олорор буолар, тугу эрэ фортепианоҕа оонньуур, тугу эрэ уруһуйдуур, сылдьар. Онтон бүтэн хаалар. Ону уруогум бүтэр, онно көрдүү барабын. Ханна баарын мин оҕом түөт этээһинэн сүүрэ сылдьан көрдүүбүн. Онно ким эрэ онно хайа эрэ бээҕэ киирбитэ, ким эрэ онно столовкаҕа аһыы олорор этэ дииллэр. Ону бэйэтэ бэйэтин дьаһанан алдьархайдаах кыра эрдэҕиттэн самостоятельнай оҕо. Бэйэтин наһаа үчүгэйдик дьаһанар. Билигин олох улаатан көмө киһитэ. Холобура мин дьиэбэр дьиэһин эттэххэ улаханнык уже астаабат буолан эрэбин сөп. Тоҕо этэргин театр үлэтин бэйэм билэҕин дии. Соһуччу онно манна ыҥыраллар, түүҥҥү репетициялар буолаллар. Аны гастрол. Аны гастрол. Бэйэтэ бэйэтэ астанан, дьаһанан үчүгэй баайтык олорор. Ол иһин билэ кэллэхпинэ барыта бэлэм буолар үксүтүн. Онно билеттин ол иһин астыырга астыыр аһылыгым даҕаны туох түргэн тарҕан барыта ыксалынан диэбит курдук ти биһиэнэ. Ол иһин бүгүҥҥү аһылыгым эмиэ оннук диэ. Бүгүҥҥү аһылыгым эмиэ оннук. Так, бу балыгы манна ууран биһиэххэ. Ээ, ини кыалайды буһарабыт дии. Аха, ылайды бэйэтинэн буһарыахпыт. Потом оҕом буллаҕына били кыра кыра эрдэҕиттэн миин батыһа дьыбыт буолан наһаа творческай. Аны били олох кыра эрдэҕиттэн хайыы бэйэтин көрдөнөрүгэр араһынай кружокка бартыгар сылдьар этэ. Олох олото суох булааччы. Бастакы кылаастан. Ол кини фортепианота диэн настольные игры били хаҕалы остуол оонньуулара ол быһыгар үҥкүүтэ, ырыата, наһаа элбэх буолааччы сөп, уруһуйа. Онтон ол били 5 сааһыгар бэйэтэ арай дьиэбэр тиийэн кэллим. Суумкабыт ара хомус тыһыр. Суумкабыттан хомус хостообут. Онно били мин кинини олох үөрэппэтэх буоллаҕым дии. Кини баара хоҕа биэстээх оччолорго. Даже онньа түмүстээх эбит. Видеолара бааллар этэ. Үстээх эбит. Оны хумкабыттан хостообут. Онно киһим табыгырдыы турар ат туйаҕын тыаһын күөрэгэйдэтии, хаастатыы онньуоҕай турар эбит. Наһаа хөпкө туппут, наһаа үчүгэйдик көрөн үөрэнэр эбит оҕом оказывается бэйэтэ. Онно ол сылдьан хомустуурун билэн хааллым. Аны тоҕо эрэ бэйэм үөрэппэтим хэп. Хадара халынным. Киһи бэйэтин оҕотун хатаан үөрэппэтти. Хайдах эрэ. Ол иһин кини Юлиананы наһаа сөбүлүү көрөр этэ. Телевизорга, аха, Дьүрүйээнэни телевизорга клип иин кэлэ турдаҕына үтүктэр этэ, олох барытын наизусть үөрэппит этэ, оччолорго уһуктуута тахсыбыта. Онно мин киниэхэ үөрэнэ барыам этэ диэбитигэр ол Дьүрүйээнэҕэ эрийэммин оҕобун үөрэтэҕин дуо диэбиппэр, оо, сөбүлэһэн бөҕө үөрэтэбин диэн үөрэпмитэ. Оннуттан сүрдээҕин күүскэ үөрэммитэ. Холобура, били мээнэ киһи хатаабатын. Аха, кэҕэлиир ийэ этэ батта. Аха. Барытын. Ыһыахтарга эн кыттааччы дии. Да олох түүн түүн 12 11 чааска диэри кэнсиэрдиир кини этэ. Мин кини чымадаанын тутаммын батыһа Ээ, дьэ, чымадаан туппатаа мен көрбүтүм. Оҕото Кини биирдэ кып-кыракый. туппута ол Уонна чымадаан. буоллаҕына чымадаанын бэйэтэ соһо сылдьар. Ийэтэ буоллаҕына пристарын тута сылдьар, оҕотун пристарын. Итини күрэхтэргэ кыттар буолбута бэйэтэ, бэйэтин баҕа санаатынан хомустуом этэ диэн. Онтон бу билигин холобура кини улаатан хайыыр. Миигиттэн кистээн оонньуур. Миигиттэн кистээн оонньуур. Вот, бу манык лимон быһан куттум, онно маннык уутуттан кыратык кутум, ыган. Тамалатабыт дии. Духовкабыт ылыйда Володя. Аны маны үрдүнэн хабан баран. Так, маны тиийэн уган биһэбит. Оҕоҥ хаамыл хампырыйа туох этэй? Пылесос. Куорат ыһыаҕар кыттан бастаабыта, онно киниэхэ пылесос биэрбиттэрэ. Онтукатын баччааҥы диэри наһаа ханыыр. Онно били дьаһаҥа дьиэҕэ көстөхпүтүнэ эгин эбэһээт пылесоһун илдьэ сылдьар. Ээ, дьэ. Бу миэнэ диэн. Мин ылбытым дьэ Приданай курдук. Оннук курдук. Холобура мин оҕом кыра эрдэҕинэ наһаа тугу сөбүлүүр этим. Хахалы-махалы боп-боростуой астар эһэп. Туох да маннык приправата да туга да суох. Билигин буллаҕына подросток буллаа дии улаатан арааһынай моднай астары аһыыр. Били корейская игин кей-поп игин кэллэҕэ дии киниэхэ. Ол иһин итинник дьэ аһыы игин острый игин астарын аһаа сөбүлээн сиир. Арыт бэйэм курдук доровенькай лапсалардаахпын. Түнэ кыракый тохтобулга барабыт. Аспытын салҕыы астыыбыт. Дьара миигин буллаҕына эти холомканан кырбаа диэтэ. Бу халааппыт этэ буолар дии. Эти халааппыт этэ буолар аха. Мин буллаҕына бу чеснок кырбыам. Дьэ, онтон буллаҕына хайдах эн Олоҥхо театрыгар тиийдигиний? Оо, онтон буллаҕына ити ыһыахха бэлэмнэнэн кыл сахаларбын кытта записька олордохпуна Иванида Бугулова кэлбитэ ыллыы. Ол онно ыйыттым мин арай дьээбэҕэ. Олоҥхо театрыгар миэстэ баар да диэтим. Кириэххин баҕараҕын даа диэтэ. Кэлиэҥ этэ даа диэтэ. Оттон кэлиэм этэ диэтим. Аны тыый диэтэ. Чэ мин билигин биллэриэҕим диэтэ. Мария Васильевна кытта кэпсэтиэм диэтэ. Ону иһин хас эмэ күн буолара буолуо дии санаабытым. 2 чаас ааста киһим кэлэр үһүгүн диэтэ. Ой. Хайдах тоҕо түргэнэй диибин. Иванида ол кэмҥэ Олоҥхо театрыгар үлэлии сылдьар. Үлэлии сылдьар, доҕуһуолга Прокофий Сырваскайы кытта киэн үлэлии сылдьаллар. Аны ол хайаатым Мария Васильевнаҕа тиийдим. Аны Мария Васильевна эттэ, туохха куорат ыһыаҕар туйаарыма куону туруорабыт диэтилэр. Ол онно эн кэлэҥҥин боруобаланан холонон көр диэтилэр. Бэйэҕин көрдөр диэтилэр. Онтон оннук бөҕө буллаҕа дии, били эмиэ ким да туох да билбэт киһитин бил ылар табыллыбат бу дии. Аха, ону мин хөп диэн хөбүлэстим. Онно үлэлээт, то үлэлэһэн саҕалаатыбыт. Аны холобура мин бэйэм туох буллаҕым дии, бир классическай үөрэхтээх музыкант буллаҕым дии, холобура нотаны иин билэбин дии. Иннэ буллаҕына холобура наһаа ураты эбит Олоҥхо театрын доҕуһуолугар үлэлиир. Дьэрэ? Тоҕо диэтэргин холобура биһиги доҕуһуолбутугар хаһан даҕаны бэлэм нотанан уруллубут музыка суох. Хаһан даҕаны бэлэм матыыптар суохтар. Биһи тутатына айабыт импровизация буолар дии көрөн олорон. Холобура артыыс хайдах хамсанарыттан, кини хайдах туойарыттан холобура кини тональнаһын төһө баҕар уларытыан сөп. Ханаатынан буллаҕа дии. Оннук буллаҕа дии. Кинилэр биһиэхэ хааччыллыбаттар буллаҕа дии. Ол иһин биһи холобура артыыһы маннык кэнниттэн анньан биэрэн өйөөн биэрээччилэр буолабыт. Ол иһин холобура наһаа ураты эбит диэммин онно бэлиэтии көрбүтүм. Онтон ол кэнниттэн дьэ олоҥхо ыһыа ол ыһыахпыт бүттэ, Туйаарыма Куо бүттэ, Андрей Савичка миигин билиһиннэрдилэр. Онтон бүттүм быһылаах дии сырыттахпына эрийдилэр онно эн биһини кытта Алдан олоҥхону олоҥхотун ыһыаҕар бассаҕын да диэтилэр. Аны мин бile сүрүн үлэбэр уоппускаҕа сылдьар буллаам дии. Ата бассыам диэтим. Хөп диэн хөбүлэстилэр. Илдьэ бардылар. Аны онно тиийэн үлэлээтим. Онтон эмиэ чэ олоҥхо ыһыаҕа бүттэ. Ханаабар бүттүм баһылаах диэммин күһүҥҥээҥҥэ диэри дьэ уоппускаҕа бардым баһылаах дии санаатым. Арай бу атырдьах ыйыгар эрийдилэр онно эн биһиэхэ репетицияҕа кэл биһи Грецияҕа баран эрэбит диэтилэр. Бассаҕын дуо диэтилэр. Аны бай диэммин соһуйдум. Онтон ол били сүрүн үлэбиттэн эрийэн ыйыттым, хайдах бу октябрьга этэ дуу? Аха, октябрьга быһылаах этэ бу үлэм үгэнин хаҕана миигин ыытыаххыт дуу диэммин. Ону барыаххын сөп диэтилэр. Ол иһин онно кэлэммин аны үөрэ-көтө сөбүлэстим эмиэ. Бу основной үлэбэр киирэ иликпин кинилэргэ, Олоҥхо театрыгар. Онтон аны ол Грецияҕа баран кэллибит, хайаатыбыт, аны хаҥа дьыл хаҕана сессия тута сылдьабын. Арай эмиэ эрийдилэр. Гаврил Менкаров алы булкун туруора сылдьар. Кэлэн доҕуһулга оонньуһуон да диэтилэр. Ата кэлиэм диэтим. Уонна эмиэттэн оннук үлэлэстибит. Ол кэнниттэн дьэ бу тохсунньу ыйга ылбыттара. Оннук холобура тохсунньу ыйга уже Олоҥхо театрын үлэһитин быһыытынан чопчу киирбитим. Оннуттан эһиги эмиэ Дьүрүйээнэ эн наһаа улахан оруоллааххыт. Били эйигиттэн хайыыр этим дии, сүбэ көрдүүр этим дии. Театрга киирдэхпинэ хайдах буолуой, хайы, хайдах үлэлиэхпиний? Бу күн Вероника биир да премьераны көтүппэт. Кыыһын эмиэ театрынан эмиэ ыарытыннарбыта. Кыыһа билигин артыыска буолан эмиэ наһаа баҕарар. Уонна театральнай студияҕа сылдьар. Оннук аһаа. Кыыһым ата холобура эйиэхэ мен наһаа махтанабын тоҕо диэтэргин эйиин кытта доҕордоһон бараммын театрга кэллэҕим диэмин. Театрга театрынан онтон ыалдьан хаҕалаабытым. Холобура, эн эппитин ди театр диэн ыарыы диэбитин ди. Киирдин даҕаны уже тахсыбаккын диэбитин ди. Ол курдук холобура наар бииргэ оҕобун кытта наар сылдьар этибит. Ол кэнниттэн билигин оҕом холобура ол сылдьан эппитэ. Мин артыыска буолуохпун баҕарабын. Оны маннык дьээбэлээн хаартыскаҕа түһэрдиһи хаартыскалыгыт маннык тураллар бытта Саха театрыгар. Аны маннык туттан баран түһэр онно этэр. Мин хаартыскам маннык турар буолуо Таня аттытыгар. Мин театр артыыската буолуоҕум. Саха театрын артыыската буолуом диэн кыра эрдэҕиттэн эппитэ. Ононнук сылдьар. Билигин ол баҕатын иитиэхтии сылдьар. Оҕобут өссө кыра. Билигин театральнай студияҕа дьарыктана сылдьар. Так бэйэҕэ тастыыргытыгар арыычча тоҥ хоҕос буолуохтаах. Аны кыраҕа турар дии. Аха, биэскэ турар. Буккуйа турабын да? Аха, кыратык буккуйа туруоххун сөп. Буоллаҕына Ити бустаҕына бүтэр. Бүтэр да? Аха. Бастакы спектакль чоҕуна ким диэн буолла диэтиҥий? Бастакы оттон туох Туйаарыма Куо Онтон Олоҥхо ыһыаҕа, онтон Улуу Кудаҥса, онтон Ала Булкун, а так Олоҥхо театрыгар дьиҥ үлэһит быһыытынан киирэн бараммын олох атаҕыттан баһыгар диэри читкаттан хаҕалаан үлэлэспит бастакы спектаклым үс күн буолар. Роман Дорофеев киэнэ. Аны доҕуһуллуургутар ийэ хаскыты? Доҕуһуллуурбутугар билигин түөппүт. Холобура, урут апаҕайах икки үксүн Иванидалыын иккиэн анньааччыбыт тоҕо диэтэргин да били кыракый игин туохтарга дии кыра спектакльлэргэ илии олох тиийбэт буолааччы. Бу мантыкада ортотун укпаппын хэп. Ээ, ортотун Уулаах укпаппын. баҕайы буолар аха. Аа, мантыкатын наһаа билим. Сиэ. Хэп, онтон билигин улахан спектакльлэргэ, конечно, билигин илии-атах олох тиийбэт. Наһаа туохтарбытчы. Аҕыйах холобура бүтүн спектаклы тыыннаах доҕуһуолунан оонньуох диэтэххэ холобура аны туран инструменнарын барыта биирдэр сырыы ахсын буллаҕа дии. Ол иһин туох баҕайы майгыннаһыы уохтаах дии бэйэ-бэйэтигэр спектакль музыката. Аны ону барытын бэйэҕит сурукпут айаҕыт. Аны тутатына ха барытын бэйэбит. Ол иһин туох уустук оҕус. А так билигин холобура бу түөппүт биһиэхэ баһаҥа үлэһит кэлбитэ Айсан Кысылбайков. Кини эмиэ олох били туох кылга ньуур эмиэ мультиинструменталист. Оча ханны ханнык инструмент оонньуубутуй? Кырыымпа бар. Кырыымпа бар, ох саа бар, көпсүүрдэр бааллар, ону таһынан арааһынай шумовой инструменнар бааллар. Чуһуурба, айаан, хомус, холобура, итинник аны бэйэбит ону маны айаһатыыбыт, эмиэ тыас таһаарар оннук маннык шумовойдары хайыһат Спектакль хаалыныаҕыттан бүтүөҕэр дылы эһиги барытын тыаһы-ууһу Тыаһы-ууһу оҥоро олоробут бүтүннүү. Аны те холобура артыыстартан эмиэ наһаа тутулуктаах холобура. Олоҥхо театр уратыта диэн итоҕолор. Барыта дьиҥнээхтии тыыннаах куоластарынан уонна тыыннаахтыы инструмены хобу хүрэх тибитин курдук буоларах буоллахпыт дии. Барыта биир тыынынан. Биир тыынна биир тэтиминэн. Биир туохха киирэн хаалабыт бары. Ону киирбэтэххинэ то холобура үлэ тахсыбат буоллаа дии. Ким эрэ бары тус-тус баһыртахпытына, ол иһин ити били испиктээкил хаҕаланыан иннинэ эбэһээт маннык үгэстээхпит. Бары маннык сиэттиһэн турабыт. Төкүнүччү. Онно били биир тыыҥҥа киирэбит, уоскуйабыт, дорҕоон таһаарабыт биир тэтимҥэ киирэр гына. Биир тэтимҥэ астыахпыт диэн манныгын тутуохтаах этибит. Оннук гыныахтааҕа эбиппит. Онтон аны билэн тохтаабытым диэн. Роман Дорофеев ол испиктээкили өйдөөн көрбүт эбит. Онтон аны киинэҕэ уһуллан турардааххын дии. Ээ, дии, арба. Аан бастакы холонуу холобура мин артыыска уотах буллаам дии, артыыс идэм суох. Үөрэммэтэҕим да хайаабатаҕым даҕаны дии. Онно ол Рома ол биир күн эрийэн ыҥыран ылбыта, тиэтэйбиккэ уһуллуоххут этэ дуо диэн. Аны наһаа соһуйбуппут. Отон то хайдах уһуллар буллахпыт дии диэн буолбута. Оннуттан ол били Аммастан доҕуһуолунан диэн буолбута. Онтон ча кадрга киирэр эбиккит диэн буолбута. Оны биһиэнэ барыта итинник ди. Аны бу былырыын эмиэ били российскай киинэҕэ уһуллубуппут да. Матны диэн да. Ол онно эмиэ доҕуһуол диэн. Киинэттэн баҕа бүтэ. Доҕуһуол диэн буолбута. Эһэ эмиэ музыкатын оонньуоххут диэбиттэрэ. Онтон хох киирэр үһүгүт диэн буолбута. Отой били балык ыраастаһан тадырааппатахпыппатта. Балык ыллыы-ыллыы бары балык ыраастааһын. Ол кинэбит премьерата бу күһүн тахсыахтаах диэбитилэр дуу? Оннук быһылаах Онно тибиле оҕом иин артыыска быһыытынан онно оҕоҕон илдьэ кэлээр диэбиттэрэ. Онно оҕом эмиэ уһуллубута. Так оҕом ол иннинэ эмиэ киинэҕэ уһулла сылдьыбыта. Московскай мост диэн киинэҕэ бу хаха оҕолорун кэлэн устубуттара. Онно маннык кылгас короткометражнай киинэ буолбута, ол тахсыбыта. Холобура маннык фильмы о добре диэн тутуохара диэн этэ. Холобура маннык бэйэтэ цикл курдук уһуллар киинэ эбит этэ. Онно уһуллубута, онно ол кыра сылдьан сүрүннээн туспа уһуллубута. А главная героиня бile кыра эрдэҕинээҕитин иин оонньуур этэ. Кыра маннык буолуохтаах да өссө кырата хаарыланыахтаах. Өссө кыт кыратык хаарыланыах. Маны эме кыратык туухун эбэ түһүөм. Дьон күүтүүбүт өссө минньигэс буоллун диэн рекламаҕа барабыт. Сүкүндү көрөөччүлэр биһиги дьэ күүтэн күүтэммит Вероника хомустуурун истиэххэйин. Бу мин наһаа сөбүлүүр сыыйа тардарбар хоотох хомустаахпын эһэп. Билигин хараҕым харатын курдук харыстыыбын. Тоҕо диэтэргин бу маастара Иван Кононович Колодезников үрүҥ уус оҥорбута, анаан-минээн оҥорбута. Холобура миигин кытта телепөөнүнэн кэпсэтэ олорон куоласпын истэн, санаабын истэн, маннык телепөөнүнэн онлайн оҥорбута диэххэ. Онно да кини хомойуох иһин күн сириттэн көрөммүтэ. Ол иһин холобура бу аны адьынан хаалар түгэнигэр иэдээн ким да маны оҥорбот. Эп, ону холобура бу сыыйа тардарбар наһаа харыстаан туттар хомуһум. Онотон чэ бу хамаан хайын кэлбиччэ күөххэ үктэммиччэ хомус дорҕоонун эһиэхэ бэлэхтээтэҕим буолуохтун. Аспыт Аспыт амтаннаах буоллун диэн. Бартын иҥэриннэ. Чэ хомус тыһын кэти киһи улаханнык таһаарыан баҕарбат дии. Билигин халааппыты хомуйан хаалаатыбыт. Халааппыты хомуйабыт. Бу манна сразу эппитин кутан кэбиэх. Иһиппитигэр? Аха. Халааппытыгар тугу тугу кутабыт диэтибитий? Бу олох боростой худургу бу эппит. Убаһа этэ. Онна ылабыт даҕаны маннык бу туохпутун оҕурсубутун кутаа эһэбит. Иһин элбэҕи ырбаабыт эбиппит. Уонна бу соус ылан бараммыт үрдүөр кутан кэбиһэбит. Эмиэ бэлэм соус. Бэлэм соус аһа. Онно дэлби буккуйабыт. Били чим-чим киэнэбит. Аха. Били эппитим курдук оҕом маннык астарын аһа сөбүлүүр буола сылдьар. Ол иһин били биһи олохпутун дигинэн бу маннык соустар наһаа чэпчэттилэр дии ыксаллаах быһыыга-майгыга. Түргэн тарҕан. Аха, түргэн тарҕан ыллын, оҥордун, бардын диэһи курдук. Маннык. Онно маннык диэр куркума кутан кэбиһэбит. Э, кунжут. Кунжут. Бет тотоойу худургу. Наһаастык халаат буолла. Мин туохпун бирибэккэлиэм эрэ. Бу сааскы кус буолан, эппит кытаанах, ол иһин буоллаҕына бу өр хоҕо соргутабыт. Эчэ. Наттуохпутун, лапсабытын кутуохпут. Бу лапсабын билин кутабын да кэлин оҕус кутабын да. Кэлин. Арый да кыратык кэтэһэ түһэн баран буолуо дии. Кэтэһэ түһэххэ балыкпыт өссө да духуопкаҕа турар. Вероника, эн хас хомустааххыный? Ой, онха элбэх этэ. Аны те хорохторун били ханнара тиийдэхпинэ иһин хороҕор бэлэхтиир идэлээхпин игин һэр. Уонна тоохтон билигин билиҥҥи туругунан уонтан тахса баар баһылаах. Аны холобура мин били Бары тыастара уратылар. Ураты тыастаахтар, холобура испиктээкэлэ ким эрэ тыына уһун, били маннык оборон оонньуугун да, ким эрэ үрдүк, намыһах, чыкыры инник арахсар. Онна били туох биирдилээн оонньооччулар курдук мин сыанаҕа хоотоҕун анньаабат буллаҕым дии. Ол иһин буллаҕына били сүрүннээн туттар хомустара маҕайахтар. Аха, но оҕо оҕом хомуһун игин ылабын игин билигин. Оҕом бэйэтэ түөрт хомустаах. Хомус аны тыаһа бара атын. Уус киэн атын атын, тыаһа атын атын. Холобура. Бэйэтэ туспа майгыннаах игин, майгылаах тиллэр батта. Аха, тыыннаах, дууһалаах. Аны мин бэйэм бэркэ билэн турабын хэп. Биле үөрэхпин бүтэрэн баран Дьааҥыга биир сыл учууталынан баран үлэлии сылдьыбытым, онно хомус буолбатах этэ буллаҕа дии. Онно туох этэ? Биле орто оскуолаҕа үлэлээбитим. Онно биле хомуспун улаханнык оонньообоппун. Хатар ыскаапка. Олох тыыппаппын. Онтон биирдэ туох эрэ били тэрээһиҥҥэ хомустаа диэбиттэригэр ыламмын холонон көрөөрүбүн били репетициялаарыбын ыллым, тыаһаабат. Кини өргэнэр. Өргэнэн сытар, нэ миин бырахпытын да тыаһым хоҕа диир, тыаһаабат. Онон тугайбын били өр таккыйан, төттөрү тыыннаан, онно били холобура атын хомусчут хомуһун ылан оонньоотоххо эмиэ уларыйан хаалар. Холобура бэйэм бэйэм хомуһум бэйэм кэммэр били бэйэм тыыммар, бэйэм майгыбар олорон хаалар буллаа дии. Онтон атын киһи ылан таккыйда даҕаны эмиэ ханна эрэ анараа киһи курдук буолан ылар. Били ханна эрэ кыратык уларыйар, кыыһырар холобура кини. Чэ, Чэ, маны кутуохха. Бартын кутабын дуу? Хати кутан кэбис. Да буккуйоххо ыстан хаалбатын курдук. Не, кинер бэйэм курдук бис көрөрүн да була. Татайы олу. Бля, аһылыкпыт эмиэ хаһаайыттаргар майгынныыллар диye курдук. Оннук буолааччыбыт. Дьэ лапсабытын куттубут, балыкпыт духовкаҕа буһа турар. Оны бартын кэтээн бараммыт билигин наһаа үчүгэйдик аһыахпыт. Дьэ, аһылыкпытын боруобалаан хаҕалыыбыт. Чэ, бу лапсан бэйэм курдук. Чэ, буоллун. Наһаа үчүгэй дии, дии, Верон. Наһаа үчүгэй. Үчүгэй дири. Наһаа үчүгэй. Тотоойу буллаҕа дии. Дии. Главное. Диэххэ. Сахалыы иһэринэн космины. Аа, иппити наһаа үчүгэй. Хоргуҥнаах да хоргуҥнаах космина. Лапсата хоой диэн. Наһаа буолбут. Аны куспутун амсайыахха. Оо. Наһаа Хамнаҕас Наһаа суоххун, балыккын. Балыгы боруобалыбыт уонна халааппытын. Сып-сымнаҕас да? Сымнаҕас. Куспут. Аа, чиди. Лимончик дыбын мин. Лимончик. Лимончик маны сүгэн биэриэм. Да. Инна халаатта куттах. Аха, оны халааппын куттум. Та, эппит диэн балыкпыт диэн барыта буккуйа хаатыбыт. Даамыстаан балыкпын иһиэххэ. Ким диэн балык дедиҥий? Омул. Сып-сымнаҕас дьэ. Чөйдүк буспаппыллаҕына бэрт. Да. Бэһэм да долгуйа турабын диэбиппин. Бу түһэ түбэстэ миэхэ. Сыалаах да сыалаах. Бу манна өссө тоҥнуу кыһан сиэчиктэр бата дии. Тоҥнуу кыһан сиигин. Бэһэм манна үксүн кыһан сиир буллахпыт биһи жаанар. Наһаа ыстык. Булан боростойдук оҥордуҥ батта. Ма боростойдук. Духовкаҕа. Лимоннаан уонна кыратык туох тутуһан баран. Отуттан тахса мүнүүтэ турда. Дан халааппытын. Халааппыт кытайдыы курдук дьэ. Кэрэйи халгына кэлиэхтээх этэ. Э, э, кэлиэ. Наһаа жаһааһын буолла. Тото-хана. Тото-хана. Чэ, Вероника, тото-хана аһыахпыт билигин биэрибиппитин кэнтэ. Оннук. Вероника, чэ, көрөөччүлэрбитигэр баҕа анаҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, Саха сирин олохтоохторун бу күөххэ үктэммиппитинэн, сайын кэлбитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарыам этэ тус бэйэҕитигэр хас биирдиигитигэр дьолу-соргуну, чөл туругу, үөрэ-көтө сылдьын, туохтан да санааҕытын түһэримэн. Оннуттан чэгиэн, чэбдик буолун. Махтал. Кэл. Эйиэхэ эмиэ махтал. Махтал кэлбиккэр. Онно күндү көрөөччүлэр, Вероника эппит тылларгар бартыгар сөпсөһөбүн, бартыгар кыттыһабын, доруобай, ону куруук күлэ-үөрэ мичилиэ сылдьыҥ. Чэ, уонна минньигэстик аһаан.